Tá maoiniú do 500,000 font faighte ag an eagraíocht gaeilge Glór na Móna le hé inad úr a thógáil an dhearthar fel Feirste. An éiríonn an scéal eil fan 500,000 ponta tá i teachtain ar dro den tógar úr crína carga, is scéal nach bogé dúine. Fa láthair tá muid ag féimniú cumanóige, an céad cumanóige sain aitheanta, an sna sé conde, fríd an gaeilge. Agus tá muid arachtal cumanóige cur is seachtain ón síolbog seo ar cúl, agus fa láthair tá géir chéim spáise nach bogagin. Tá breis is céad céige duine óg ag freaslar an cumanóige gach seachtain. Sílim go bhfuil an spás seo dtíthrainn mar tá codhór daine ag teachtain cumanóige seo agus níos codhór spás agin na Johnny rudí le chéile, so mar sin de sílim go bhfuil an airgad díthagaí. Sin rud atá gceist le cruinne carga na áionad ilchosbrach a bheith ar fáilann seo le freastal ar réachtanis muir phobal agus na seirbhísí óige atá gcíonn seo an san Nuachtar Clúna. Tháinig scéim amach ó Cúla4 fel Feirste dar bhainneam the Neighbourhood Regeneration Fund. Scéim maoiniú capital a bhí gceist agus cormuid isteachar sin mBéal faighte dá a bhíon, agus an chatan seo caite fuairmuid an litir ifigiúil áfraile ó Cúla4 fel Feirste fanne láfeilíon pont le goladrá crína carga. Tá maoiniú do 500,000 font gal a bheith lárna don na planana a teag Glór na Móna inad úr a thógáil do gaeilgeoirí agus doling lec leis an ardú a tháinig i líon na gainseirí sa cheantar. Joseph Macaí, Nuacht Cúla4, dhearthar fel Feirste.